damai sejahtera saudara-saudari yang terkasih dalam Kristus. Selamat datang di kebaktian ini. Marilah kita persiapkan hati kita untuk menyembah Tuhan. Kita awali kebaktian ini dengan berdoa 3 perkara. Pertama, kita berdoa untuk pendeta dan pengkhotbah. Kita memohon pengurapan Tuhan di setiap pelayanan dan penginjilan mereka. Marilah kita berdoa. Kedua, kita berdoa untuk kebangkitan rohani anak-anak remaja. Tuhan membangkitkan generasi remaja untuk kebangunan kerohanian gereja. Mari kita berdoa. Ketiga, kita berdoa untuk musibah bencana alam. Tuhan memelihara orang-orang yang terdampak musibah bencana alam dan mereka mau membuka hati untuk lebih dekat bersekutu dengan Tuhan, karena damai sejahtera hanya ada di dalam tangan Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa Surgawi, kami mau meninggikan dan memuliakan nama-Mu. Kami panjatkan puji syukur dan terima kasih menjadi anak-anak-Mu yang memiliki kekuatan untuk hidup dan berjalan dalam kekuasaan melalui doa dan firman-Mu. Tuhan, kami mau berdoa untuk pendeta dan para pengkhotbah PCMC. Kiranya Engkau senantiasa mengurapi, memberi hikmat dan kebijaksanaan kepada mereka, memberi perlindungan, kesehatan dan keselamatan kemanapun mereka melangkah di setiap pelayanan. Oh Roh Kudus, membimbing mereka di dalam pelayanan untuk melakukan kehendak Tuhan. Tuhan, jadikanlah mereka kuat di dalam peperangan rohani, di setiap penginjilan memenangkan jiwa untuk diselamatkan. Kami juga berdoa untuk kebangkitan rohani anak-anak remaja PCMC. Tuhan, kami serahkan mereka semua di dalam tangan-Mu. Memohon Tuhan menjamah mengurapi setiap daripada mereka untuk membangkitkan mereka, membawa api kebangunan rohani gereja, menjadikan mereka satu generasi yang haus akan hadirat Roh Kudus, generasi yang meresponi panggilan Tuhan, setia melakukan kehendak Tuhan. Tuhan, musibah demi musibah telah menimpa bumi ini. Kami hanya bisa berserah di dalam tangan-Mu, karena Engkaulah Tuhan, penguasa alam semesta. Tuhan, kami memohon pertolongan kekuatan dari-Mu bagi orang-orang yang kehilangan tempat tinggal, kehilangan orang-orang terkasih, para relawan yang membantu bencana alam. Kiranya Roh Kudus memberi penghiburan, ketenangan dan damai sejahtera yang melampaui segala akal, boleh melenyapkan ketakutan mereka dan mereka mau bersandar pada Tuhan. Terima kasih Tuhan telah mendengar doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Mari kita mendengarkan seruan ibadah. Tuhan ada di dalam Baitnya yang kudus. Tuhan tatanya di surga. Matanya mengamati, sorot matanya memuji anak-anak manusia. Tuhan memuji orang benar dan orang fasik, dan Ia membenci orang yang mencintai kekerasan. Ia menghujani orang-orang fasik dengan arang berapi dan belerang. Angin yang menghanguskan, itulah isi piala mereka. Sebab Tuhan adalah adil dan Ia mengasihi keadilan.
Orang yang tulus akan memandang wajahnya. Marilah kita membuka hati untuk menyembah Tuhan dengan lagu pujian. Saya persilakan saudara Cerap untuk memimpin lagu pujian. Oke, selamat malam. Shalom. Bersyukur kita pada Tuhan pada hari ini kita dapat berkumpulan bersama-sama untuk memuji dan memuliakan nama Tuhan pada malam inilah. Oke, tanpa membuang masa, mari kita sama-sama berdiri untuk menyanyikan dua lagu pada malam ini.
Sekali penyanyi. Terima kasih Saudara Gerard. Mari kita tundukkan kepala untuk bersatu di dalam doa. Haleluya, terpujilah namamu Tuhan Yesus. Terima kasih atas berkat-Mu kepada kami hari ini. Kami mau berdoa untuk kebaktian malam hari ini dan acara-acaranya. Tuhan Roh Kudus, pimpin dan arahkan baik itu puji-pujian doa, pujian lagu dan khususnya penyampaian firman Tuhan yang akan disampaikan Saudari Audrey. Tuhan, tolong hamba-Mu, beri kekuatan suara, berikan kata-kata yang datangnya dari Tuhan. Berikan berkat sehingga seluruh firman Tuhan bisa disampaikan sebaik-baiknya dan menjadi berkat bagi kami semua, membangun kami semua, dan membawa nama bagi kemuliaan Tuhan. Tuhan, kami serahkan kebaktian ini dari awal sampai akhir ke dalam tangan-Mu. Bungkus kami semua dengan darah Yesus Kristus. Terima kasih Tuhan telah mendengar doa kami. Dalam nama Tuhan Yesus Kristus kami berdoa. Amin. Kita lanjutkan dengan membaca doa ilham. 1, 2. Tuhan Yesus, kami berdoa bahwa dalam kuasa Roh Kudus, Tuhan bukalah hati kami supaya kami beroleh sukacita mengistiharkan atau membaca firman-Mu. Berbicaralah dalam hati kami melalui firman-Mu, dan agar firman-Mu berkobar-kobar dalam hidup kami hari ini. Amin. Silakan duduk. Kita teruskan dengan bacaan Alkitab. Matius bab 13 ayat 24 sampai 30. Matius 13 ayat 24 sampai 30. Yesus membentangkan suatu perumpamaan lain lagi kepada mereka, katanya, hal kerajaan surga itu seumpama orang yang menaburkan benih yang baik di ladangnya. Tetapi pada waktu semua orang tidur, datanglah musuhnya, menaburkan benih lalang di antara gandum itu, lalu pergi. Ketika gandum itu tumbuh dan mulai berbulir, nampak jugalah lalang itu. Maka datanglah hamba-hamba tuan ladang itu kepadanya dan berkata, Tuan, bukankah benih baik yang Tuan taburkan di ladang Tuan? Dari manakah lalang itu? Jawab tuan itu, seorang musuh yang melakukannya. Lalu berkatalah hamba-hamba itu kepadanya, jadi maukah Tuan supaya kami pergi mencabut lalang itu? Tetapi ia berkata, jangan, sebab mungkin gandum itu ikut tersabut pada waktu kamu mencabut lalang itu. Biarkanlah keduanya tumbuh bersama sampai waktu menuai. Pada waktu itu aku akan berkata kepada para penuai, kumpulkanlah dahulu lalang itu dan ikatlah berberkas-berkas untuk dibakar, kemudian kumpulkanlah gandum itu ke dalam lumbungku. Tajuk khotbah hari ini adalah perumpamaan gandum dan lalang. Saya persilakan saudari Audrey untuk menyampaikan firman Tuhan. Terima kasih kepada saudari Shirley, ya, puji Tuhan. Depan juga ada tempatnya. Puji Tuhan, ya. Ya, shalom dan salam sejahtera dan saudari sekalian, ya. Bagi saya ruangan ini saya sangat selesa. Ya, bagi mereka yang pernah ke sini, ya, dari mula, ya, kita memulaikan kebaktian. Oke, dari mulai, ya, boleh katakan 5 tahun lalu, ya, bila kita mulaikan kebaktian BM di sini, kita mulai dengan tempat ini.
Ya, pada waktu itu jika saya tak salah hanya 12 orang. Ya, tetapi puji Tuhan sampai hari ini ya lebih ramai orang sudah mengikuti Yesus, mengikuti kebaktian ini. Tetapi kerana COVID, kebanyakan daripada mereka yang tak bisa datang kerana anak-anak ya. Tetapi sekarang kerajaan sudah buka ya. So mari kita pulang ke gereja dan berkumpul bersama. Biar setiap daripada kita membakar, boleh dikatakan menyalakan api yang sesama ya. Amin. Puji Tuhan. Kita sedang mempelajari tentang perumpamaan Tuhan Yesus ya. Tuhan Yesus ya, waktu berada di dunia 2000 tahun lalu, Tuhan Yesus mengajar orang banyak dengan menggunakan perumpamaan. Definisi perumpamaan ialah cerita duniawi dengan maksud surgawi. Tuhan Yesus selalu menggunakan perkara yang mengelilingi kita untuk membawa maksud tentang kerajaan Tuhan. Ya, minggu lalu kita sudah pelajari bahawa Tuhan Yesus mengajar menggunakan perumpamaan. Kerana mengapa? Kekerasan manusia, kekerasan hati manusia, dan juga untuk mengasingkan mereka yang benar-benar mencari kebenaran daripada mereka yang tidak peduli tentang hal surgawi. Dan kamu, adakah kamu laparkan akan perkara surgawi? Jika ya, apa yang kamu miliki akan ditambah kepadamu. Ini prinsip Tuhan. Yang mengingini Tuhan memuaskan dan akan ditambah bila kamu bersungguh-sungguh laparkan tentang kerajaan surga. Ya. Tema perumpamaan ialah kerajaan surga. Perumpamaan Tuhan Yesus adalah rahasia kerajaan surga. Ya, yaitu perkara yang dirahsiakan sejak dunia dijadikan. Ya, tapi kini diketahui melalui pemberitaan Injil Yesus. Hari ini kita akan lihat perumpamaan tentang gandum dan lam. Ayat kerajaan surga atau pemerintahan Tuhan membawa maksud tempat di mana Tuhan adalah raja. Sama ada Tuhan ialah raja di dalam hati atau di sesuatu tempat. Bila Tuhan Yesus menjalankan pemerintahannya, mukjizat berlaku di hati atau di dalam sesuatu situasi. Itulah yang dikatakan Tuhan Yesus membawa pemerintahan atau kerajaan Tuhan di antara kita. Kita sudah baca Matius 13 ayat 24 sampai 30. Ya, kita lihat ceritanya sekarang. Tetapi sebelumnya, ya, minggu lalu kita sudah katakan bagaimana kita respon kepada perumpamaan Tuhan Yesus. Ini bergantung kepada bagaimana seseorang menerima dalam pikirannya dan dari sikapnya. Kita sudah tahu bahawa bukan semua orang respon kepada firman Tuhan dengan sikap yang sama. Ada yang mempunyai hati keras dan kusam pendengaran dan tidak mau firman Tuhan walaupun sudah dengar beberapa kali. Banyak kali ya, ialah kerana ketidakkepercayaan. Yang lain menerima firman Tuhan tetapi kerana kekhawatiran, masalah, mencintai dunia dan penganiayaan menyebabkan mereka tidak berhasil dan berbuah mata. Hanya mereka yang mempunyai hati subur, yaitu hati yang tulus, ikhlas dan jujur, menerima firman Tuhan dengan kesabaran berbuah dalam hidup mereka, mengerti dan menerima rahasia surgawi. Kebenaran ini juga digambarkan di perumpamaan gandum dan lalat. Tujuan Tuhan Yesus ialah mengajar kita prinsip yang terdapat dalam kerajaan Tuhan. Selalunya Tuhan Yesus mulai dengan kerajaan surga seperti begini atau ibarat begini. Oleh itu, hasrat Tuhan Yesus adalah untuk mendedahkan
prinsip-prinsip yang berkaitan dengan pemerintahan Tuhan sebagaimana yang dimanifestasi ya dalam diri Kristus. Tuhan menjelaskan perumpamaan ini apabila muridnya menanyakan erti perumpamaan gandum dan lalang. Cerita begini. Gambar yang pertama menyediakan tanah untuk menanam, ya. Ini secara ringkas. Nomor 2, penabur menabur benih baik di ladangnya. Tetapi pada waktu malam semua orang sedang tidur, musuhnya datang dan menabur benih lalang di antara gandum itu, lalu pergi. Benih gandum mulai tumbuh dan berbulir. Nampak juga lalang itu. Hamba Tuhan tanya, bagaimana lalang itu ada? Tuhan itu menjawab bahwa musuh yang melakukan itu. Dan hamba Tuhan tanya, mau cabut lalang itu? Dan Tuhan kata, jangan. Jika mencabut lalang itu, mungkin tercabut juga gandum bersertanya. Biar lalang tumbuh bersama-sama sehingga masa tuai. Lalu waktu itu akan berkata kepada orang yang menuai, cabutlah terdahulu lalang itu dan buanglah berikat-ikat ke dalam api. Kemudian baru kumpulkan gandum itu dan simpanlah di dalam lubung. Gandum ternampak lebih penuh pada bijinya dan lalang itu lebih jarang. Apabila gandum matang, ia berwarna putih, tetapi lalang berwarna hitam. Akhirnya, sesiapa yang bertelinga, dengarlah. Apakah penjelasannya? Mari kita lihat. Ya, mari kita meneliti setiap watak dan perkara dalam perumpamaan dari Matius 13. Penabur yang menabur benih yang baik ialah anak manusia. Dikatakan, ya, Yesuslah yang mengisytiharkan Injil Kerajaan Tuhan. Di Matius 4:23, Yesus pun berkeliling di seluruh Galilea. Ia mengajar dalam rumah-rumah ibadah dan memberitakan Injil Kerajaan Tuhan, serta melenyapkan segala penyakit dan kelemahan di antara bangsa itu. Yesus yang menjadi manusia, ya, 2000 tahun lalu. Dia waktu dia berada di dunia, dia ke kota dan juga ke bandar dengan muridnya untuk mengisytiharkan Injil Kerajaan Tuhan. Dan selepas Tuhan Yesus menyelesaikan misi yang diberi oleh Tuhan Bapa dalam kematiannya di atas kayu salib dan telah bangkit dari kubur untuk menang atas kematian yang ditakuti oleh manusia kerana dosa. Itulah sebabnya tertulis yang diucapkan oleh Tuhan Yesus waktu diangkat naik ke surga dari Gunung Zaitun. Yesus berkata di Matius 28 ayat 18, segala kekuasaan telah diserahkan kepadaku, baik di surga maupun di bumi. Ya, sekarang, ya, Tuhan Yesus memiliki segala kuasa di bumi, di surga, ya. Bukan hanya itu saja, di neraka juga, ya. Ladang ialah dunia, tempat misi Tuhan Yesus dan kita. Anak manusia yang menabur benih yang baik di dunia. Selepas Yesus pulang ke surga, Tuhan Yesus memberi perintah untuk menjadikan semua bangsa muridnya. Ya, di Matius 28 ayat 9. Oleh itu, pergilah, jadikan semua bangsa muridku. Baptislah mereka dengan nama Bapa, Anak, dan Roh Kudus. Tidak kira bangsa
atau agama. Jadikan semua bangsa atau suku atau kaum menjadi murid Tuhan. Tuhan semesta alam, yaitu adalah satu-satunya Tuhan pencipta segala manusia di dunia. Nama yang menjadi manusia, nama yang menjadi antara manusia dan Tuhan ialah Yesus Kristus. Sama ada orang India, Cina, Melayu, orang Iban, Kadazan, orang putih, orang Afrika, orang asli, dan lain-lain. Bukan orang Cina ada Tuhannya sendiri, atau orang India ada Tuhannya sendiri. Pemikiran ini adalah pembohongan daripada si iblis. Hanya satu Tuhan, pencipta seluruh dunia dan setiap manusia dan segala di dalam dunia. Tuhan Bapa yang menyerahkan segala kuasa di surga dan di bumi dan juga neraka ke dalam tangan anak manusia. Itulah sebabnya kita disuruh menyebarkan Injil Tuhan Yesus supaya semua orang tahu bahwa Tuhan adalah satu dan Yesus adalah namanya Tuhan yang benar. Sekarang boleh dikatakan ya, ramai semua bangsa ya dijadikan murid Yesus. 1 Petrus 3 ayat 22. Dia, Tuhan Yesus, telah pergi ke surga dan sekarang berada di kanan Tuhan. Para malaikat, penguasa dan pemerintah telah diletakkan di bawahnya. Gandum ini melambangkan apa? Benih yang baik, yaitu mereka yang menerima benih baik, yaitu firman Tuhan dan menjadi anak kerajaan Tuhan, seperti kamu dan saya. Mereka gembira menerima Tuhan Yesus sebagai Tuhan dan Raja mereka. Mereka sudi tunduk kepada kedaulatan Tuhan Yesus. Muridnya yang mentaati semua firman Tuhan. Di sini perumpamaan penabur membawa maksud muridnya adalah mereka yang mempunyai tanah yang subur. Lalang melambangkan apa? Anak si iblis di dalam kalangan kerajaan Tuhan. Di dalam kalangan kerajaan Tuhan, artinya di dalam gereja. Karena gereja sepatutnya tempat yang di mana pemerintahan Tuhan Yesus ada. Di situ adalah kerajaan Tuhan. Ya, Yesus datang untuk memberi pemerintahan Tuhan di antara kita. Itu sebabnya dikata bertobat, karena kerajaan Tuhan sudah dekat. Bila Tuhan Yesus melakukan mukjizat, pemerintahan Tuhan sudah ada, sudah dijalankan di dalam hati, di dalam tempat itu. Ya, menyebabkan ya anak si iblis ini apa yang mereka lakukan? Menyebabkan, menggoda, menyesat orang yang berdosa, menyesat orang untuk berdosa, melakukan kejahatan, tidak tunduk kepada pemerintahan Tuhan. Perbuatan mereka menunjukkan mereka adalah anak iblis. Musuh kita yang menabur benih lalang ialah iblis, ya, yang mencobai Yesus, mencobai kamu dan saya, dan menipu kita, ya, dan semua umat Tuhan. Sekarang dia cuba memusnahkan usaha Tuhan Yesus untuk menyelamatkan jiwa dan cuba mempengaruhi orang percaya untuk berdosa di dalam kerajaannya. 1 Petrus 5 ayat 8. Katakan si iblis seperti singa mengaum mencari orang yang dapat ditelannya. Arti apa? Tipu supaya berdosa dan menjauh dari Tuhan. Hidupmu adalah peperangan rohani antara Tuhan dan iblis. Walaupun iblis bukan maha kuasa, Tuhan Yesus yang maha kuasa. Tetapi iblis hanya ciptaan. Tuhan tidak menciptakan iblis. Iblis diciptakan sempurna malaikat Tuhan. Tetapi dia sendiri seperti kita. Tuhan memberi kita kebebasan pemilihan.
Malaikat juga ada bebas pemilihan. Tetapi si iblis ini memberontak, memilih memberontak Tuhan. Karena pemberontakan dia, Tuhan melemparkan dia ke dalam neraka. Neraka dipindah bukan untuk manusia, tetapi untuk si iblis dan juga malaikat yang mengikutinya. Tetapi dia tidak puas dengan kita, ya, dia tidak puas karena Tuhan mengasihi kita. Karena itu dia mau menipu kita yang dikasihi Tuhan untuk masuk neraka. Oleh itu, janganlah kita ditipu dengan dosa. Jangan. Bila saya katakan bagaimana kita boleh ditipukan oleh dosa, dengan segala yang ada di dunia ini, yang selalu menarik kita daripada Tuhan. Ya. Hidupmu adalah peperangan rohani, ya. Tuhan mau kamu kudus. Iblis mau hancur iman kamu dan masuk neraka bersama dia. Musim penuaian pada akhir zaman. Injil kerajaan Tuhan disebarkan dan sekarang juga mereka yang menerima benih baik, yaitu Injil kerajaan Tuhan, menjadi anak kerajaan Tuhan. Tuhan telah menyelamatkan kita mengikut Kolose 1:13 dari kuasa kegelapan, serta membawa kita selamat ke bawah pemerintahan anaknya yang kekasih, yang olehnya kita dibebaskan dan dosa-dosa kita diampunkan. Penuai ialah malaikat Tuhan. Malaikat akan mengiringi Tuhan Yesus apabila Tuhan Yesus kembali kali kedua. Dan mereka, tugas mereka ialah mengasingkan yang mereka yang jahat daripada yang baik. Di 2 Tesalonika, ya, 1 ayat pasal 1 ayat 7 sampai 9. Bila Tuhan Yesus tampil dari langit dengan malaikat-malaikatnya yang berkuasa dan dengan api yang bernyala-nyala untuk menghukum orang-orang yang tidak mengenal Tuhan dan orang-orang yang tidak menurut berita baik itu tentang Yesus Tuhan kita. Orang-orang itu akan mengalami kebinasaan kekal sebagai hukuman Tuhan. Mereka akan terpisah dari hadirat Tuhan dan kuasa-Nya yang mulia. Apakah Tuhan Yesus mengajar kita tentang perumpamaan ini? Oleh itu, dengarlah apa yang diucap oleh Tuhan Yesus dan berjaga-jaga supaya mendengar dengan teliti. Jangan kita sudah kusam pendengaran dan keras hati seperti orang Israel, ya. Mereka jemu dengan makanan rohani Tuhan di padang gurun, ya. Ada beberapa pengajaran yang kita boleh kutip daripada perumpamaan ini yang berkaitan dengan sorga, gereja, dan kepribadian hidup kita. Kebenaran daripada perumpamaan ini, Tuhan Yesus menjawab. Tuhan Yesus sabar panjang dengan orang jahat di antara kita. Mengapa? Mengapa Yesus tidak menghukum anak si iblis? Mungkin memberi kamu anak Tuhan waktu untuk bertumbuh. Bila kamu sudah terima Yesus, kamu harus bertumbuh. Jika kamu tidak bertumbuh, ya, saya selalu pikir begini, ya. Jika 20 tahun lalu kamu selalu cakap perkataan kasar, kesal, selepas 20 tahun di dalam Yesus masih ucap itu, kamu tidak bertumbuh. Jika 20 tahun lalu kamu selalu cepat marah, tetapi sekarang kamu masih selalu marah, adakah kamu sudah berubah? Adakah Roh Kudus sudah mengubah hati kamu? Katalah dulu selalu, ya, bersama dengan orang-orang yang suka menghina orang, ya, atau suka melakukan perkara yang tidak senonoh. Tetapi sekarang masih kamu lakukan itu? Jika kamu masih lakukan, kamu tidak berubah, kamu tidak bertumbuh. Kerana pertimbangan bagi gandum, lalang masih ada.
2 Petrus 3 ayat 9. Tuhan panjang sabar melambatkan kedatangannya supaya semua orang bisa bertobat. Dan Tuhan memperhatikan pertumbuhan anak kerajaan Tuhan. Perumpamaan ini tidak mengabaikan disiplin gereja. Ya, pertumbuhan orang percaya. Ya, disiplin gereja adalah untuk pertumbuhan kita. Tuhan Yesus sendiri mengajar saudara yang berdosa bagaimana kita harus urusnya, menunggu mereka di bawah saksi dan meminta mereka bertobat. Paulus memberi perintah kepada gereja di Korin dan juga di gereja di Roma, ya, tentang dosa percabulan. Di gereja Tesalonika, ya, tentang dosa kemalasan bekerja. Untuk apa? Supaya kita berubah. Ya, kebenaran dari perumpamaan, ya, ini tidak mengabaikan disiplin. Tuhan Yesus menunggu sampai waktu akhirat. Itulah sebabnya Tuhan Yesus kata, ya, di dalam perumpamaan, biarlah lalang, biarlah gandum itu bertumbuh bersama. Jangan jika kita cabut, terjabut juga gandum itu. Tuhan Yesus menunggu sampai akhirat atau waktu penuaian untuk mengasingkan yang jahat daripada yang baik. Mereka di gereja ada tanggung jawab, ya, kasih pemimpin untuk menegur dan yang berdosa supaya mereka yang bertobat. Tetapi jika mereka tetap mau berdosa, kita harus jauhkan daripada mereka supaya tidak mengikut kelakuan mereka. Kerajaan atau pemerintahan Tuhan adalah kini sekarang dalam hati umatnya dan masa depan. Kerajaan dan pemerintahan Tuhan sudah wujud dalam hati kita. Berarti hati yang terserah dan tunduk kepada kedaulatan Tuhan. Mereka yang tidak tulus mengikut Tuhan Yesus dan sengaja berdosa terhadap Tuhan akan dipisahkan daripada Tuhan ke tempat yang disediakan Tuhan. Ayat 41 mengatakan anak manusia memerintah malaikat mengumpulkan semua dari kalangan umatnya di dalam kerajaan Tuhan. Ya, memang iblis yang menabur itu. Tetapi Tuhan bagi peluang untuk bertobat di dalam kerajaan. Itulah sebabnya di dalam kerajaan Tuhan, di dalam gereja ada orang yang baik, ada orang yang jahat. Kita tidak tahu siapa yang jahat sebenarnya. Hanya Tuhan tahu bagaimana hati kita. Yang melakukan kejahatan dalam kerajaannya dan menyebabkan orang berdosa, mereka akan dikumpulkan untuk neraka. Di sana tempat neraka pandang kertakan gigi. Ini adalah amaran bagi kita supaya tidak berdosa, tidak ingin berdosa dan tidak berterusan berdosa, tetapi bertobat. Berterusan berdosa membawa maksud boleh digunakan oleh si iblis kerana ditipu oleh dosa menjadi lalang. Bila saya dengar ini perumpamaan ini, saya selalu pikir tentang domba dengan kambing. Domba itu di dalam gereja, kambing juga di dalam gereja. Tetapi kambing adalah mereka yang memungkiri firman Tuhan. Ya, ayat 43. Selepas penuaian besar, orang benar akan bersinar seperti matahari dalam kerajaan Tuhan Bapa mereka. Diajar oleh Paulus, Yesus memerintah sekarang dan akan menyerahkan kerajaan kepada Tuhan Bapa bila dia datang kali kedua di 1 Korintus. Sekarang kamu lihat di seluruh dunia. Kamu kata Tuhan Yesus memerintah, mana? Jika Tuhan Yesus memerintah, semua akan jadi baik. Bukan. Mengapa? Karena bukan semua orang yang mengakui Tuhan Yesus sebagai Raja. Jika semua orang di dalam dunia mengakui Yesus sebagai Raja, banyak hal boleh diselesaikan. Tetapi kerana manusia jahat, mereka buka jalan untuk si iblis untuk memerintah.
iblis memerintah manusia melalui dosa. Sekarang seseorang yang berada dalam kerajaan atau pemerintahan Tuhan sekarang, tetapi mungkin tidak pada masa depan. Mengapa? Mengapa? Perhatikan ya, mereka akan mengumpulkan mereka dari kalangan kerajaannya. Mereka yang berada dalam kerajaan kemudian yang dilemparkan ke dalam laut. Siapakah mereka? Mereka yang menyesat, menggoda, menyebab orang berdosa. Ya, Tuhan Yesus memberi amaran kepada muridnya. Tetapi barang siapa menyesatkan salah satu dari anak-anak kecil ini yang percaya kepadaku, lebih baik baginya jika sebuah batu kilangan diikatkan pada lehernya, lalu ia ditenggelamkan ke dalam laut. Celakalah dunia dengan segala penyesatannya. Memang penyesatan harus ada, tetapi celakalah orang yang mengadakannya. Pemimpin gereja dan orang terkenal di kalangan umat Kristen juga berhati-hati ya. Ini termasuk ya saya juga, supaya kita tidak menggunakan orang percaya untuk keuntungan diri dan menyebabkan mereka berdosa. Setiap umat Tuhan berharga pada Tuhan Yesus dan bertanggung jawab untuk menggembalakan mereka bertumbuh teguh dan kuat dalam iman kepada Tuhan pencipta mereka. Dan umat Tuhan harus menghormati mereka yang melayani antara kamu dengan rendah hati, saling tunduk dan saling mengasihi dalam kasih Tuhan Yesus. Paulus memberi amaran kepada orang percaya di Korintus dan di Roma. 1 Korintus 10, berwaspada pada ketidakkepercayaan dan selalu bersungut-sungut seperti nenek moyang mereka di padang gurun di perjanjian lama waktu Musa. Ya, ini tentang Musa yang membawa orang Israel keluar daripada Mesir. Ya, tetapi selepas mereka ke tempat padang gurun, mereka bersungut-sungut. Mereka tidak percaya Tuhan bisa. Tuhan sudah buat mukjizat, buka laut merah untuk mereka, ya, dan menyelamatkan mereka daripada askar Firaun. Tetapi apabila mereka ke padang gurun, mereka bersungut-sungut kerana tidak nampak makanan, tidak nampak air. Mereka bersungut-sungut tentang hal itu. Tetapi Tuhan pada waktu itu mau mereka percaya, mau mereka bergantung kepada Tuhan. Itu saja. Mereka yang melakukan kejahatan dan mengamalkan kemungkaran. Kemungkaran itu apa? Menafikan. Saya tak tahu, sungguh pun tak tahu. Tidak boleh selalu mengucap tidak tahu dalam hal mengenai kelakuan, tetapi haruslah kita bertambah dalam firman Tuhan, supaya kita tahu apa kehendak Tuhan melalui firman-Nya. Seseorang, ya, kerana bahayanya yang sangat nyata untuk tidak memasuki ke perhentian surga, kita digalakkan dan diberi nasihat supaya bertahan waktu di dunia ini dalam segala pencobaan hidup. Amarannya lah ini, Matius 7:21. Bukannya semua orang yang memanggil aku Tuhan, Tuhan akan menikmati, ya, Tuhan akan menikmati kebahagiaan pemerintahan Tuhan. Tetapi hanya orang yang melakukan kehendak Bapakku di surga. Ingatlah Tuhan Yesus kata, siapakah ibuku, siapakah saudaraku, mereka yang melakukan kehendak Tuhan. Tempat hukuman adalah pahala orang jahat. Hukuman bagi orang jahat adalah tema yang berulang banyak kali di dalam firman Tuhan dan juga dalam perumpamaan. Kita akan belajar perumpamaan yang lain, ya, pada minggu yang akan datang. Di Matius 25 ayat 41, 45 sampai 46,
Seperti yang diterangkan dalam penghakiman, Yesus berkata tentang tempat yang disediakan untuk orang jahat. Ya, oleh itu pengisytiharan yang benar dan betul tentang Injil Kerajaan Tuhan mesti disertakan dengan amaran, kerana mereka yang ingin menerima kebenaran Injil Kerajaan Tuhan Yesus. Kesimpulan, perumpamaan ini adalah amaran bagi semua supaya tidak berterusan berdosa tetapi bertobat. Jangan dipengaruhi oleh pembohongan si iblis. Berdosa tidak berbaloi dan sangat serius bagi Tuhan. Pembohongan apa? Jika kita mau lihat ya, di dalam dunia ini banyak pemikiran filosofi, banyak pikiran yang tentang agama. Semua ini tidak berdasarkan kebenaran Tuhan. Ya, seperti begini ya, Tuhan Yesus adalah pencipta. Ya, dan katakan sebagai contoh, kamu ada anak. Anak memanggil kamu ibu, kan? Jika anak kamu memanggil orang lain ibu, bagaimana kamu rasa? Sama dengan Tuhan. Tuhan Yesus adalah pencipta, tetapi kita menyembah yang lain. Bagaimana Tuhan rasa? Itu sebabnya Tuhan kata kita sudah menjadi pelacur. Begitu. Hidupmu sangat berharga dan bernilai, sehingga Tuhan Yesus perlu menjadi manusia untuk menyelamatkan kamu dari dosa. Jangan sia-siakan hidup untuk dunia ini. Neraka itu sangat nyata. Jangan main dengan api. Mari kita menjadi benih yang baik. Perumpamaan ini memberitahu bahwa kita akan masuk ke dalam kerajaan Tuhan dan juru selamat kita yang kekal. Kita sebagai anak kerajaan Tuhan harus setia dan bertahan dan hidup tulus dan kudus mengikut perintah Tuhan. Jangan munafik dan tidak ingin berdosa. Dengan itu sebagai orang benar, kita akan bersinar seperti matahari di kerajaan Tuhan Bapa kita. Siapa yang bertelinga, dengarlah. Mari kita berdoa. Ya, Tuhan Yesus yang kita kenali, dan juga setiap insan yang Dikau juga kenali. Umat-Mu di sini mohon rahmat dan belas kasihan. Biarlah firman Tuhan menusuk hati kita dan berbicara kepada kita dan insafkan kita akan dosa kita dan ampunilah kita. Hari ini kita serius dalam perhubungan kita bersama-Mu supaya mengenali. Kita minta wahyu daripada Tuhan Roh Kudus supaya kita memilih cara hidup yang menyenangkan Tuhan Bapa. Seperti firman-Mu tertulis, inilah hidup yang kekal. Itu, yaitu bahwa mereka mengenal Dikau, satu-satunya Tuhan yang benar, dan mengenal Yesus Kristus yang telah Dikau utus. Hari ini kita serahkan seluruh hidup kita dalam tangan-Mu. Bantu kita menjadi benih yang baik, yaitu anak kerajaan Tuhan yang berbuah watak Tuhan Yesus, penuh dengan kasih dan belas kasihan dan ketabahan hati. Jadikanlah hidup kita berbuah yang menyenangkan dan memuliakan Tuhan Bapa. Kita berdoa bahwa perkataan Kristus diam dengan segala kekayaan yang di dalam kita, sehingga dengan segala hikmat dan sambil menyanyikan mazmur, puji-pujian dan nyanyian rohani di dalam hati kita. Dan juga segala sesuatu yang kita lakukan dengan perkataan atau perbuatan, kita lakukan semuanya itu dalam nama Tuhan Yesus, sambil mengucap syukur kepada Tuhan Bapa kita. Terima kasih mendengar doa kita. Kita berdoa dalam nama Tuhan Yesus yang amat mulia dan berkuasa. Amin. Amin. Mari kita bangkit dan respon dengan lagu ini. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu. Datanglah kerajaan-Mu,
seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Bapa kami yang ada di surga, dimuliakanlah nama-Mu, datanglah kerajaan-Mu, jadilah kehendak-Mu di atas bumi seperti di dalam surga. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Berilah kami rezeki pada hari ini, dan ampunilah kesalahan kami, seperti kami pun mengampuni yang bersalah pada kami, dan janganlah masukkan kami ke dalam pencobaan, tetapi bebaskanlah kami dari yang jahat. Mari menerima doa berkat. Damai sejahtera dan berkat-berkat Tuhan Bapa memenuhi segala keperluan kamu. Terimalah kasih yang luar biasa dari Yesus Kristus, Putra Tuhan yang mati dan bangkit untuk kita semua. Dan terimalah penyertaan Tuhan Roh Kudus yang besertamu dalam segenap perjalanan kehidupanmu sampai selama-lamanya. Amin. Sila duduk. Sekarang ialah pengumuman. Kebaktian Bahasa Malaysia minggu depan tanggal 23 diadakan secara fizikal. Sila sediakan hati untuk memuji dan menyembah Tuhan. Waktunya ialah 7.30 sampai 8.30 PM di sini juga ya, dekat atas. Kebaktian sekolah minggu tanggal 16 pukul 8 ya, secara talian Google Meet ya, bagi anak-anak kecil yang boleh berbahasa Cina ya. Kebaktian doa bahasa Cina hari Kamis diadakan secara fizikal. Waktunya 8 PM tempat di sini gereja ya. Kebaktian gabungan atas talian Persatuan Wanita dan Persatuan Warga Emas, mereka sudah mulai ya hari ini, permulaan baru dalam tahun baru. Ini tajuknya waktu 8 PM Zoom, melalui Zoom hari ini. Jemaat digalakkan membaca dan menyalin ayat-ayat Alkitab daripada buku Mazmur
Amsal Pengkhotbah dan Kidung Agung. Ini ialah biasanya orang Cina yang boleh dikatakan gereja utama. Tetapi jika boleh saya mau galakkan setiap daripada kamu juga jika boleh ya catatkan mulai dengan Mazmur ya, satu hari ya boleh dikatakan setengah. Jika Mazmur itu pendek, habiskan catat. Tetapi jika terlalu panjang mungkin separuh. Bila kamu mencatatnya, kamu membaca. Bila kamu membaca, kamu merenungkan dan mengingatkan dan simpan di dalam hati kamu. Ya, jemaat digalakkan untuk menyelesaikan bacaan semua buku ini dalam satu masa 1 tahun. Okey, bantuan prihatin gereja Metodis ya, kita pernah ada ya beberapa bulan lalu ya. Tetapi daripada sini ada yang perlu sila menghubungi saya ya. Ada bantuan ya prihatin untuk mereka yang mengalami kesukaran yang kerana COVID ya. Aktiviti gereja PM untuk minggu ini ya, tanggal 18 ya, kita ada doa Selasa pukul 8 malam melalui Zoom ya. Kita masih belum ada fizikal doa, tetapi jika boleh masuk berdoa bersama. Jika kamu ada permintaan doa untuk keluarga, kita juga boleh berdoa bersama. Saya menggalakkan kamu semua jika boleh berdoa lebih. Sekarang adalah waktu untuk kita berdoa ya, melihat banyak cabaran di dalam dunia ini. Okey, tetap teguh ya iman. Dan juga tanggal 22 Januari 2022 persekutuan tampil pukul 3 petang hari Sabtu, dan 24 ialah persekutuan rembau pukul 8.30 malam hari Isnin ya. Jadual petugas minggu depan tanggal 23, pengurusi saudari Grace Hong, pemimpin lagu saudara Stephen Lim, pengkhotbah ialah saudara Dio Jun Yong ya. Okey, sila datang. Tuhan Yesus memberkati ya. Dan sekarang saya mau menjemput saudari Jolin untuk menerima untuk mengutip ayat.